Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, subuh hari ini kita sudah sampai pada subuh ketujuh bulan suci Ramadan. Nasihat dari ulama kita, makkeda narekko narengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk rapi'i uleng ramalangnge, itu berarti nawarengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk memperbaiki diri. Jadi ini luar biasa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, karena di antara sekian banyak jumlah manusia muslim yang ada di bumi ini, kita salah satu di antaranya orang-orang yang beruntung diberikan kesempatan oleh Allah untuk beribadah di bulan suci Ramadan. Makanya, mudah-mudahan insya Allah kita istiqomah untuk melaksanakan seluruh amalia di bulan suci Ramadan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, salah satu dari kandungan Al-Quran adalah ada orang yang dijanji oleh Allah dalam Al-Quran, dan ada juga orang yang diancam oleh Allah dalam Al-Quran. Tapitteni matu makkeda tega golongan idi tonroi. Golongan yang dijanjikan oleh Allah, karena kalau Allah yang menjanji kepada hambanya, maka janji Allah itu pasti. Janjinya Allah itu adalah nikmat yang luar biasa kepada hambanya, dan apabila Allah memberikan ancaman kepada hambanya, maka sesungguhnya itu adalah bentuk dari kelalaian manusia itu sendiri. Ya. Makanya ilalenna akorang malebbi'e narampengengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Issengngi e sininna atakku, naseng Puang Allah Ta'ala, bidzikrillah, hanya dengan berzikir kepada Allah, hanya dengan mengingat Allah, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Iya. Narekko ikajiwi dalam ilmu tafsir, bahwa zikir dalam Al-Quran, Pak, memiliki makna yang sangat banyak. Mega pabbettuangenna. Wedding jaji iyaro zikir e dalam Al-Quran makkibettuangngi sempajang. Makkeda, "E sininna atakku, issengngi makkeda tau engkae malitutuiwi sempajang lima wettunna, tau engkae jagaiwi sempajang lima wettunna, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang." Jadi tennangngi tu, Pak, narekko puraki massempajang. Manyameng tu pappineddingnge, Pak Ibu sekalian, narekko puraki massempajang. Dibandingkan misalnya, narekko engka ilaui nadapini wettu sempajang, na depa nato massempajang, samanna isedding matana maneng pappineddingnge, matana pakkullengnge. Kenapa? Karena kita belum melaksanakan sholat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Boleh jadi juga zikir di dalam Al-Quran itu bermakna membaca Al-Quran. Ye. Ala bizikrillah. Issengi naseng Puang Allah Ta'ala, sininna atakku. Hanya dengan membaca Al-Quran. Ye. Hanya dengan mentadabburi Al-Quran. Tatmainnul qulub. Hati kita akan menjadi tenang. Tenangi pappineddingnge, Pak. Masara-sara ini nawaki. Kemudian di saat itu kita membuka Al-Quran, naibaca-baca Al-Qurannge, insya Allah pasti engka ketenangan nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Ya. Dan ini merupakan manifestasi dari keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, janji Allah dalam Al-Quran, ye, nigi-nigi tau mateppe. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, akan dibukakan pintu keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka sussa-sussa yoloi, Pak, engka permasalahan yoloi, kemudian insya Allah kita hadapi permasalahan itu, kita hadapi problema itu dengan penuh keimanan dan ketakwaan kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, pasti engka laleng nawarengngi Puang Allah Ta'ala, pasti engka solusi nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Itulah luar biasanya Allah lao okko atanna, iye engkai mateppe lao ri sesena, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh urusan kita akan dimudahkan oleh Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nennia napakkidalleriki Puang Allah Ta'ala dalle de'e nengkai sangka-sangkai pole tegai apolengenna. Kenapa? Karena di dalam jiwa kita, di dalam hati kita tertanam keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, Pak, ye, pada-padaki makkareso, pada-padaki maggalung, ye, pada-pada to bibi'e ipakewe. Tapi karena dalam bersawah itu, wettunna to maggalung, wettunna to maddara, wettunna to makkantoro misalnya, kita selalu di dalam hati kita ini, tori engkai teppe'e, tori to maringerrang okko Puang Allah Ta'ala, tungka-tungka engka melo ipigau, kita selalu melibatkan Allah dalam setiap urusanta. Yakinlah, yaj'al lahu makhraja, engka laleng allomo-lomongeng nawarengngi Puang Allah Ta'ala, nennia nawarengngi dalle, wedding jaji mappada-pada galungnge, Pak, loanna, pada-pada bibi'e, tapi karena keimanan dan ketakwaanta lokko Puang Allah Ta'ala, wedding jaji mabbarakka iwassele nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Inilah janjinya Allah bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sebaliknya, siapa yang diancam oleh Allah dalam Al-Quran? Ye. Setelah Allah menjanjikan kemudahan allomo-lomongeng, nennia iwarengngi dalle tenrisangka-sangka lo okko atanna mateppe'e. Sekarang pertanyaannya, siapa yang diancam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini ada di dalam Al-Quran, hadirin. Engka ilalenna Akorang malebbi'e makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri," nigi-nigi tau lalai dalam mengingatku, naseng Puang Allah Ta'ala. Ye, barang siapa yang lalai mengingatku, nigi-nigi tau takkalupai maringerrang lokko Puang Allah Ta'ala. "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Uwarengngi acipireng ilalenna atuo-tuongeng linona. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Jadi ri sesena tau engkai, Pak, de' nengka namaringerrang. Ri sesena tau engkai de' nengka nasuju okko Puang Allah Ta'ala. Ri sesena tau de'e nengka namelo sukkuru. Ri sesena tau engkai de' nengka namelo maddampe-rampe ko Puang Allah Ta'ala. ri sesena tau engkae de' nengka namangaji, de' nengka naggurui Al-Qur'angnge, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ma'isyatan dhanka, akan Aku jadikan kehidupannya menjadi sempit." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ipacipiriwi ilalenna atuo-tuongeng linona, tori matana pappineddinna, tori masussa pakkalinonna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tori macipi atinna, tori maddareke, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Padahal narekko itai, Pak, secara kasat mata, laitai secara pakkita mata tau lino, luar biasa pappakalebbina Puang Allah Ta'ala iwarengngi. Ye, wedding jaji mega waramparanna, wedding jaji matanre pangkat dan jabatannya, tapi karena lalai dalam mengingat Allah, nallupaiwi Puang Allah Ta'ala, takkalupai okko Puang Allah Ta'ala, ma'isyatan dhanka, ipancajiwi ilalenna atuo-tuongeng linona, tori masussa pappineddinna, tori maddareke, tori masussa atinna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai okko lino, Pak, tori masussani pappineddinna. Nappai okko lino tori macipini pappineddinna. Padahal yako itai je luar biasanya, tapi narekko siruntuki, ye, siruntuki okko pasae, siruntuki okko ajjamangengnge, siruntuki okko bottingnge, iyana to siruntu, tori maddarekei. Iyana to siruntu, maddareke si. Ye, kada tau aga je iye, tau dega sukkuru'na iye. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini di dunia, Pak. Ini luar biasanya, bahayanya, ancamannya Allah narekko takkalupai tauwe, Pak. Nappai okko lino, iyareng memang ni sussa. Tori masussa pappineddinna. Bagaimana di akhirat? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Di akhirat, makkedaiwi Puang Allah Ta'ala lanjutanna aya'e. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ye. Ri aseri monrinna Puang Allah Ta'ala, "Nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ipatokkongngi dalam keadaan buta. Na'udzubillahi min dzalik. Dibangkitkan dalam keadaan buta. Nappa naparotes Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Rabb, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Eh Puang, magi nengka tapatokkongnga makkokkoewe dalam keadaan buta? Magi nengka tapabutaka makkokkoewe, Puangnge? Na wettunna tuoka okko lino, wettukku tuo okko lino, makanja pakkitakku, manessa pakkitakku. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Naparotesi Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda, "Rabb, magi nengka tapatokkongnga makkokkoe dalam keadaan buta? Na wettukku tuo okko lino makanja, macakka pakkitakku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atatka ayatuna fanasitaha." Wettummu tuo okko lino, engka aya-ayakku upaturungekko, engka tanra-tanra araja akuasangekku upitangekko, tapi wettuero mellupaika. Engka Al-Quran upaturungekko, naengkia de' nengka mubacai. Ada kitab suci Al-Quran sebagai pedoman hidupmu, naengkia de' nengka mubukka-bukkai. Mutaro bawammi okko ilaleng lamarie makanja onronna, naengkia de' nengka mubacai. Mallupaika, engka pappinyama warekko, naengkia de' nengka musukkurukika. Engka dalle warekko, dalle makega mabbarakka, naengkia de' nengka musukkurukika. Mallupaika wettummu tuo okko lino, naseng Puang Allah Ta'ala. Maka pada hari ini, iyewe essoewe, wallupai tono, pappada-pada toha batemu mallupaika wettummu tuo okko lino. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik, Pak. Tennapodo ajakki gaga tama okko ilalenna iyewe golongan tau engkae takkalupa. Mega pappinyameng nawarengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. De' nayulle bilang pammasena Puang Allah Ta'ala lao okko idi. De' nayulle bilang pabberena Puang Allah Ta'ala lao okko idi. Tapi kita tidak pernah lalai, tapi kita selalu lalai, tapi kita tidak pernah bersyukur. De' nengka naisukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Eganna pappinyameng warakko. Narekko meloko naseng Puang Allah Ta'ala reke-rekengngi, meloko hitung-hitungngi pabbereku, pappinyamekku, la tuhsuha. De' mulle rekengngi, siddimi bawang parillonna Puang Allah Ta'ala lokko idi atanna, Pak. Narekko nawarengngi pappinyameng Puang Allah Ta'ala, perbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamegaiwi sukkuruta, terima kasih ya Allah. Hari ini pun kita patut bersyukur kepada Allah. Karena kenapa? Karena sampai hari ini Allah masih memberikan kesempatan kepada kita untuk menikmati indahnya beribadah di bulan suci Ramadan. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin di mimbar yang mulia ini menyampaikan, ya, sahabat kami, Pak, kepala sekolah SMK Kesehatan Harapan Bangsa. Ya. Sebelum Ramadan kita masih sempat sama-sama, Pak. Subawa moki. Kita bicara-bicara nanti di bulan Ramadan kita adakan amalia Ramadan. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ternyata satu hari sebelum orang tarwih bersama, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, beliau dipanggil menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hari ini, Pak, idi maneng iyawe essoewe, nawarengngi pammase Puang Allah Ta'ala, nawarengngi pappinyameng Puang Allah Ta'ala. Makanya saya mengatakan, jangan pernah sia-siakan kesempatan iya engkae nawarengngi Puang Allah Ta'ala untuk beribadah sampai hari ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jadikanlah Ramadan ini, tapancajiwi iyewe ramalangngewe sebagai Ramadan yang paling indah yang kita temui dalam kehidupanta. Pancajiwi iyewe ramalangngewe, ramalang iya kaminang mabbarakka, ramalang iya kaminang makanja tadapi'e iya engkai ilalenna atuo-tuongetta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Salat subuh yang kita laksanakan tadi secara berjamaah, jadikan itu adalah salat subuhta yang paling indah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale narekko nawarengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan wenni pemeng untuk bersama-sama melaksanakan salat tarwih di malam kedelapan, jadikan salat tarwihta yang malam kedelapan itu adalah salat tarwih yang paling indah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye pe ko nawarengngi sampai hari ke-10, jadikan hari ke-10 itu adalah ibadah kita yang paling indah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yasengnge amatengeng, Pak, itu rahasia Allah. Degaga missengngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De to gaga jaminan lo okko idi makkeda manessa tongeng moga idapi mopa ramalangnge tau pemeng. Ndak ada jaminan, Pak. Aja mo jolo na ramalangnge tau pemeng. Untuk Idul Fitri saja, degaga jaminan pole okko Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda manessa tongeng moga idapi mopa matu malleppe Idul Fitri. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, jadikan setiap ibadah kita di bulan Ramadan ini adalah ibadah yang paling indah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminannya adalah, makkedawi Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng ramalangnge. Ye, de to tu, Pak, napakanessai Nabitta okko we haddesa'e we, makkeda harus pi 29 atau 30 essona mappuasaki, tidak. Man shoma Ramadana, nigi-nigi tau mappuasangngi uleng ramalangnge, limangngesso gi ramalangnge nadapi, yarega 10 ramalangnge nadapi, narekko mattongeng-tongeng moi imanan wahtisaban. Degaga nakkattai ilalenna puasana semata-mata karena iman kepada Allah dan penuh kesungguhan mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assaleng iya moro yakkattai, Pak, ilalenna puasata. Lima gi puasa idapi, 10 gi puasa idapi, apalagi narekko 1 bulan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jaminannya adalah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sininna atassalatta mappura laloe. Kesalahan kita yang telah lalu, maksiat yang pernah ipigau ilalenna wettu mabelae. Ye, na degaga tau, Pak, ilalenna ye Masjid Raya yang tidak pernah berbuat salah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tidak ada jamaah satupun di tempat ini yang tidak pernah berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jaminannya, narekko engka moki mappuasangngi uleng ramalangnge, mattongeng-tongekki mappuasa, teppe'mi simata-mata, nennia iharapkangngi riona pammasena Puang Allah Ta'ala, sininna atassalatta yang lalu, kesalahan-kesalahan yang lalu, dijamin oleh Rasulullah, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi," akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi misalnya, Pak, purani mappuasa mattongeng-tongeng. Kemudian makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Eh, atakku, nadapini wettummu untuk lisu." Eh, tabe, Pak, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Eh, atakku," misalnya, "Samsuddin, nadapini wettummu untuk lisu. Lisuno mangolo okko iya," nasa Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, Pak, mapaccinni, purani ipigau puasae semata-mata karena Allah, dengan penuh kesungguhan kepada Allah. Naddampengini Puang Allah Ta'ala sininna atassalatta, kemudian Allah memanggil, "Lisuno mai atakku." Tabe, kira-kira mitau mopi lisu lokko Puang Allah Ta'ala, Pak, narekko purani yaddampengi dosa? Mitau mopi misalnya lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala ketika Rasulullah sudah menjamin bahwa dosa kita telah diampuni oleh Allah. Tabe, mapaccingi, Pak, kayaumin waladathu ummu, mapaccingi pada-pada toha apaccingenna anak loloe sulalonai ijajiang pole okko wattanna indo'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ketika dijamin oleh Rasulullah mapaccinni, nobbini Puang Allah Ta'ala lisu, nadapini wettummu untuk lisu, eh atakku, maka tabe, Pak, mapaccingi lisu, degaga wedding onroi yonroi lettu, sangadinna okko tomi hatu onroang mapaccingi. Degaga wedding yonroi lettu, sangadinna okko tomiki riona Puang Allah Ta'ala. Degaga wedding yonroi lettu, sangadinna okko tomi ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan pada ceramah singkat ini, saya ingin menyampaikan kembali kepada kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, engka tongeng ngapo tu tau, Pak? Ye. Yareng atakkalupangeng okko Puang Allah Ta'ala. Mega pappinyameng yarengngi okko Puang Allah Ta'ala. Mega deceng iwarengngi okko Puang Allah Ta'ala. Tapi mereka tidak pernah melihat kebaikan-kebaikan itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nengka napasujui watakkalena. De nengka naparokoi watakkalena. De nengka nasukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang pada akhirnya mereka kembali dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya mengharapkan kepada kita semua, termasuk kepada diri pribadi saya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tabe, Pak. Sukkuruki idi maneng ehe, takko nawarengngi teppa Puang Allah Ta'ala untuk meninggalkan maksiat yang pernah kita lakukan selama ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Intinya, ye, iya ko tamani okko masiji e, Pak. Ye. Aja tanggap i aleta makkeda idi lebbi malebbiki dibandingkan tau laingnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba ini yang merusak hari ini, Pak. Uppanna-uppanna nemmetto ilalenna atitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda, lebbi malebbika naiyaro atanna Puang Allah Ta'ala. Iya rajinna lo mabberejama. Iya rajinna lo massempajang. Berarti malebbina okko yolona Puang Allah Ta'ala. Aja lalo namompo ilalenna atitta makkeda lebbi malebbika naiyaro. Nasaba uppanna-uppanna namompo ilalenna atitta, Pak, makkeda lebbi malebbina naiyaro. Nauzubillahi min dzalik. Maruttung maneng itu, Pak, sininna decek-decetta iya engkai pura tabangung. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi selalulah merendah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya terkesan dengan ungkapan yang sering diungkapkan oleh salah seorang jamaah tabligh. Ya, ini saya rekam sekali nih, Pak, ucapan beliau ketika beberapa tahun yang lalu berkunjung di Masjid Raya ini. Beliau sampaikan apa? Ye. Sebaik-baiknya orang, ye, sikanja-kanja'nai tauwe, sikanja-kanja'nai aleku, ye, sikanja-kanja'nai aleku, lebbi makanja'pi tau laingnge. Ye. Sijajana tau laingnge, lebbi majapi aleku, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan ternyata ungkapan ini, Pak, saya dapat di dalam kitab. Saya dapat dalam kitab Nasaihul Ibad. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kita membandingkan diri kita dengan orang lain, kemudian kita anggap rendah orang lain dibandingkan dengan diri kita. Serendah-rendahnya orang lain, Pak, kita lebih rendah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sikanja-kanja'na aleta, orang lain jauh lebih baik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko makkuero komitmenta, saya yakin dan percaya kita pasti akan terus menjaga dan memperbaiki diri kita, kemudian kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng, tennapodo manaha nawaringi umuru Puang Allah Ta'ala malampe na mabbarakka menuju kepada ketaatan. Tennapodo mana nawaringi hidayah Puang Allah Ta'ala. Kemudian pada saatnya kita akan kembali kepada Allah dengan sebuah kenikmatan, dengan panggilan yang indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.